Sungai-sungai Jakarta marah padaku. Puisi mengenang banjir Jakarta 96, 2002, dan 2007. Barangkali aku tak kenal sungai-sungai Jakarta. Aku cuma tahu 1-2 nama sungaimu, padahal setiap hari aku menyusuri dan melintasimu, tapi aku buang muka setiap melihat wajahmu. Rupanya aku tak mau kenal sungai-sungai Jakarta. Bila mana aku menyusur di tepi kali, setiap aku menyeberang di atasmu, beberapa kali barangkali dalam sehari, kau kuanggap seperti makhluk yang nista dengan warna wajah yang coklat, kumuh, dengan gerakan demikian lamban, bebal, dan kental. Ternyata aku menganggap sepi sungai-sungai Jakarta. Apabila aku mengantarkan tamu bukan dari kotaku atau membawa berjalan pengunjung dari negeri lain, aku selalu merasa segan menyusurimu dan cekatan memindahkan percakapan bila kamu yang dibicarakan. Begitulah aku malu ikut memiliki sungai-sungai di Jakarta. Pernah terlintas dalam pikiranku untuk membuat lantai beton penutup dari tebing kiri ke tebing kanan Ciliwung sepanjang jalan raya yang membelah kota dari selatan sampai ke utara, dan tidak mengizinkan orang-orang menampakkan diri di semua tepi kanan maupun kiri. Terbukti aku punya rasa rendah diri yang gawat mengenai sungai-sungai di Jakarta. Selama ini kukirimkan sisa air cucian kaos oblongku ke got, selokan, dan saluran yang sampai ke kali ibu kota. Kemudian kelebihan basuhan berasku, kangkungku, daging ayamku, lantas sisa kantong plastik, irisan bawang, bumbu mie, daun seledri, dan apa saja buangan dapur, serta meja makanku. Yang terakhir, semua sisa dari usus besar dan kantong kemihku. Ada yang meresap ke bumi, tak sampai ke selokan, tapi banyak yang terus dihalau ke sana, lalu aktif menyusun komposisi kimia dan format fisika sungai-sungai Jakarta. Mengapa kita menugaskan sungai memikul sampah-sampah kita selama ini? Dari 7.000 ton sampah yang kita produksi, 40% dibuang ke kali. Maknanya 4.800 ton sampah sehari kita tuangkan ke 14 sungai Jakarta. 14 sungai Jakarta. Apa memang itu tugas? Apa memang itu kerja sungai yang utama? Apa ada sungai di dunia yang tidak dibebani tugas kendaraan sampah gergasi ini? Di tengah hujan selebat ini, limpah bah meruah-ruah, skala permukaan air merambat memanjat, masih mungkinkah kita merenung sekejap sempat? Air bercucuran dari langit sebagai gerimis hujan dan salju, jatuh ke bumi, diserap tanah, menembus ke got, bandar, selokan, anak sungai, ibu sungai, dan terus bergabung ke laut dan samudera. Air yang di 5 samudera menguap ke angkasa, membuat kabut menjelma mega menjadi mendung dan kembali jatuh berguguran sebagai gerimis hujan dan salju ke atas bumi.
melengkapi siklus, balik lagi ke lautan samudera. Memberi tugas pada sungai, menyeret ampas kehidupan kita yang cair dan yang padat dari permukiman dan pabrik yang berproduksi. Memang itu kekeliruan yang besar sekali. Kerja berat itu serahkanlah ke dalaman tanah, bengkel filtrasi terbaik jagat raya dengan api. Halau yang kering-kering selebihnya, pecah belah dan kuasai ciri kimia dan fisikanya. 13 abad yang silam, Rasulullah telah melarang membuat sampah di air tergenang dan di air mengalir, serta di persimpangan jalan. Itulah perilaku yang adil pada air, bumi, dan lingkungan yang sepenuhnya kita abaikan karena kita lebih mementingkan kebersihan badan. 2 abad yang lalu, orang Belanda tidak memberikan beban yang berat pada Kali Ciliwung dan sungai selebihnya di Batavia, sehingga tak keruh perwajahannya. Lihat sungai-sungai di Jakarta menerima dengan sabar semua yang dihanyutkan ke permukaannya. Sungai-sungai Jakarta tidak menyangkah, tidak membantah, walau makin berat beban yang disandangnya. Semua ampas kehidupanku, ampas kehidupan istriku, anakku, tetangga, sekelurahanku, ampas kehidupan kau, ipar-ipar kau, mertua-mertua, besan-besan, kolega sekantor, kawan separtai, semua diterima sungai dengan sabar, tanpa penolakan. Kali Cipinang, Kali Cilengsi, Kali Bekasi, Kali Pasanggerahan, Cengkareng, Drain, dan saluran Mokervaart terdaftar sebagai sungai yang sabar. Semua limbah kehidupan toko, bengkel, restoran Padang, warung Tegal, perkantoran, industri dan real estate ditampung tanpa sepatah kata menyanggah. Kali Sodetan, Kali Sekretaris, Kali Grogol, Kali Krukut, Kali Cisadane, Kali Angke, Banjir Kanan, dan Ciliwung masuk dalam senarai sungai yang sabar. Kesabaran sungai sudah melangkahi sempadannya. Selepas dibisiki serangga bumi, diembus cericit unggas dedahanan, ditiup angin pendahuluan, dititiki gerimis tipis, diluang hujan lebat, dikejutkan kilat halilintar. Dia mengamuk, menghantam, menggebrak, memarahi daratan, melabrak pepohonan, merebut tanggul, melindas motor, menghanyutkan mobil, menyeret truk, merendam rumah, menghempas nyawa, dan dengan kencang menghilir, melepaskan semua sampah yang menjadi beban. Di sekitar puing demi puing, tiang dan kasau yang rebah, rumah-rumah yang hanyut, berpuluh ribu keluarga tiba-tiba jadi amat sengsara. Sanak keluarga dan famili sendiri. Ada pula yang sudah tiada. Harta yang menjadi kehidupan, harta yang jadi modal kehidupan, tiba-tiba porak-poranda. Pakaian, ijazah, surat berharga telah hancur bagai bubur. Minum dan makan berhari-hari, antri tidak kecukupan. Angin buruk dan cuaca menusuk di bawah tenda. Sampah menutup permukaan dengan lumpur kemerah-merahan.
lalu menyiarkan aroma amis, mengandung triliun virus dan bakteri, isyarat bagi diare dan radang paru-paru, serta selang infus anak-anak kita. Kemudian di jauhan berkelebatan maling-maling yang bertahun-tahun membabat, menebang, menyeret pohon-pohon di hutan tanah kita, bersekongkol dengan penjahat-penjahat yang memegang senjata api, bersekutu dengan gerombolan yang berbaju safari, dan mereka pun tenggelam dalam banjir rupiah beratus miliar setiap tahun. Mereka tenggelam dalam banjir rupiah beratus miliar setiap tahun. Nah, di atas bumbungan atapmu suara badai hujan arus menderu-deru. Kau lihat banjir dan longsor kini menyerbu berbagai provinsi negeri. Jalan raya rubuh, rumah-rumah ringkih, hanyut seisinya. Yang bertahan melepas perabotan, berapung kecoklatan. Para penghuni tersaruk-saruk dalam air setinggi dada. Perahu karet syarat pengungsi dan bayi. Di sesak ruang penampungan, mereka termangu. Mata mereka tiada cahaya. Dikepung air, betapa sulitnya buang air. Di tengah-tengah masyarakat ibu kota yang materialistik dan tamak ini, yang pedomannya skala evaluasi ekonomi kapitalistik murni yang mengukur sepak terjang kehidupan dari segi untung rugi ego pribadi, ternyata masih ada kedermawanan yang bercahaya-cahaya. Donasi bagi keluarga yang mengungsi, makanan panas, minuman bersih, pakaian dan selimut, dapur umum yang api kompornya dinyalakan terus. Pengobatan untuk anak-anak dan lanjut usia, lalu simpati dan doa yang menggetarkan kalbu, sehingga air mata kita tetes bersama-sama. Ya Allah, siapa di antara kami yang bersalah, yang mencukur botak hutan selama ini, yang membabat, menebangi pohon di rimba perusahaan dan perseorangan, yang marah lalu mengamuk menebang pohon sepanjang jalan raya, yang melongsorkan tebing dan lereng gundul, yang menutup tanah penyerap air dengan bangunan permukiman di kawasan penyangga, yang tak kunjung selesai menata ruang, yang menyuap izin, yang disuap izin, yang menjenuhi sungai dengan sampah pribadi dan limbah industri. Kami sudah capek. Kami sudah capek. Kami sudah capek. Lengkap sudah penderitaan kami. Presiden naik, presiden turun. Hutang makin bertimbun-timbun. Salah urus makin bertahun-tahun. Mau menangis, air mata habis. Mau berteriak, suara serak. Mau meludah, tidak lagi bergairah. Mau kencing, air seni kering. Kami akan coba tidak lagi bertengkar tentang ini yang begini, itu yang keliru, apa yang bagaimana. Karena ratusan ribu saudara kami sudah begitu sengsara. Sangat banyak yang miskin mendadak di tengah infrastruktur yang rusak. Tapi mohon ampuni kedegilan kolektif kami dalam puluhan tahun kejahilan yang sangat cekatan dalam perencanaan, menata ruang, mengatasi pengangguran, tapi tidak cekatan dalam pelaksanaan. Rabbana ya Allah,
Ya Tuhan kami, pulihkan kehidupan kami sebagai sedia kala. Buka lagi gerbang rezeki bagi bangsa kiranya. Dan anugerahi kami keampunan. Dan menyerap apa hikmah ini semua. Selama ini kami lupa membalas budi pada sungai-sungai di Jakarta. Selama ini kami lupa bertegur sapa dan berbaik-baik dengan sungai-sungai di Jakarta. Bila aku pongah pada sungai Jakarta, rasanya engkau juga sombong pada sungai-sungai Jakarta. Tampaknya kita harus berdamai dengan sungai-sungai. Kita harus berdamai dengan sungai-sungai. Kita tegakkan perilaku adil bagi air kita, sungai kita, bumi kita, hutan rimba kita dan lingkungan kita. Kita tegakkan perilaku adil bagi seluruh aspek kehidupan bangsa. Sehingga jangan lagi hukum kita tumpul ke atas tapi tajam ke bawah. Aku mengajak kau, mari kita berbaik-baik dengan sungai. Jakarta 1996, 2002, 2007.